Assalamu alaikum. Berkarar devletimizin bahtiyar adamları. Salam bahkı bahtiyarlık yar olun idi yaşlar. Hormatlı adamlar. Kahraman prezidentimizin devlet adım içindir diyen baş şığar bilen öngü varyan ve bahtiyar durmuşta yaşayan Türkmen ili bugün, toy toylayar. Inha bugün olsa idi diyarımızın mehrvan halkı medeniyet ve sunuğu dişkerlerinin gününü uludan verleyer. Berkarar devletimizin bahtiyarlık doğruna, medeniyet ve sunğut, dörücülük işgərlerimizin dörü diyen milli övüşkünlü aydım sağları, kamil çeper eserleri, halkımızı büyük işlere ruhlandırıp, Türkmenistan devletimizin kuvvetinin barxa artmağına, şan şöhradının belinde götürülmeğine ulu itergi veriyer. Berkarar devletimizin bahtiyarlık doğrunun midemed binyadını berkarar edip, Türkmen halkına belen mertebe veren, onun a davrayını yedi ıklıma yayan, ulus iyili tevi belen tükleri halkınıran, mehrvan prezidentimiz, bayramınız kutlu olsun. Asırlardan aşıp gelen, bugün arka dağlıdır, ovodon milli medeniyet, bir Türkmenin kalbıdır. Edi dildeşler, medeniyet ve sunuğu dişkarlarının günü münasip etli, Türkmen ovo kocalı institutumuzun, Ruh olan talip yaşlarının atlaşmağına geçirilen aydın sazı bayramçılık davranımıza başlayalım. Türkmen Hocalı İnstitutu'nun 4. yıl talebi var Asxan Kurbanova. Dünyada berkten vurulan bir karar devletimizin bahtiyarlık dövründe, Karaşsız Bağı bir taraf Türkmenistan yurdumuz hormatlı prezidentimizin yol başçılığında gün sayın gülleyer, gülaçyar. Atavalarımızın arzulap yeten acayip zamanasından her bir günü ayı Türkmen halkının ıkvalını veygeldip, her bir günü toydur bayramlara şanlı vakaları vesenyer. Anıha bugün Ağzıbir Türkmen halkı medeniyet sunuva dişkarlarının toyunu uludan toylayan. Talip yaşların profesyonel
профессор мөлімлерін қатнашмағында. Мәдениет сұнуғат ішкерлерінің байрамчылығы ұлыдан тойруңыр. Талип яшылар шейлі ажайып байрамчылығы ұлы рухы өнәтлікті қатнашыярлар. Әлбетті Түркменстан юрдымыз қазір көді өрді көрлівештірмедік дәрежеді күлі ер, күлі әтшер. Түркмен халқының тойы байрамы қоша-қошадан елер. Бүгін күгін мәдениет сұнуғат ішкерлеріні құрматы президентіміздің ел басшылығында ұлы сарпы қойылар. Әлбетті тарихтан белі болшыялы ата-бабаларымыз мәдениетті сұнуғаты қадимиеттен бәрі ұл үніс беріптірлер. Қазіргі дәуірде біздің ата-бабаларымыздың дөреден ажайып әсерлері милли дәп дәстүрлері айдымдыр сазының біздің күндерімізге шәлі етік келмегі түркмен халқының мәдениетті сұнуғаты қойған сарпасының не дәрежеде биіктігіне нышандыр. Әлбетті құрметті президентіміздің ел басшылығында шейлі ажайып заманада хем мәдениеттің сұнуғатын өсмеу үшін кейін мүмкіншіліктер дөрөділген. Диярымыздың әхлі күнжеклеріне мәдениет сұнуғат ішкерлері үшін ұлы еңіліктер әділген. Әлбетті мәдениет күлілерінің Дашауыз велайетінде кетшірмегі орса, біз талип яшылары дейсен бегендіріяр, бұйсандыріяр. Біз бір қарар дөулетің бақтияр талип яшылары құрматлы президентіміз білен бір жан, бір тен ол, бейік мақсатлы мендерлері тарап ұнамлы өңі бар ярыз. Дүниеді ат аврайы күн-гүннен аршаға лиян дөулетлі дейарымызды. Өз үшін тәді тапқырына ылым, білім пудауын өстірмекті, спор дұрғын өстірмекті, олар дүния үлінің лайық кетірмекті, мәдениетті сұнғаты бүтін дүния яймақты. Құрметлі президентіміздің дұрмыша кетірген бейік тұтымлы ішлері, біз яшылары дейсен бегендір ер, бұйсондыр ер. Бір қарар дөулетті яшы яс бүгін, сау олың мәхірван әдейдар қадағы. Бақты ярлық білен қалқын яр көгін, сау олың мәхірван әдейдар қадағы. Аджап айдым болып, яңлан яр үрек. Арзулар күлі яр, күлі яр көгін. Сіздің саяңызды дөуір бақты яр, сау олың мәхірван әдейдар қадағы. Фұрсуттың пейдаланып, күлі түркмен қалқыны. Біздің білім ұлғам өстірмекті, біз талип яшыларың ұлымны, білімні, кейін дүния қарайшылы, мәдениетті сұнғаты ұлы сарпы ойын талип яшылар ұлып етшіме үміт үшін, кейін мүмкіншіліклері дөрі дейін қақырман арқада президентіміздің жаны сағып білім ташы аман олсын. Қой мәдениет сұнғат ішкерлерінің қақ қуандары, қақырман арқада президентіміздің яшы ұзын білім ташы аман олсын. Сөз хем сағд ұстады ашыға айдың сер. Түркмен сонғы түна хер ерде дейсер. Оғы бейлі ялқоу келамларын дейр, бер қарар дөвірді иілің бақтияр. Құрағының арзу өйлән заманы, дағырысы дүния долын күлі яр. Хер бір шығры аң қайқасын ұмманы, хем бергер шақиры бейік сарпа бар. Бер қарар дөвірді бақтияр дияр, бүгін талип яшылар кесіп әйерер. Мені ватлы ағы өлі, бір вадалы бір кетті. Еңін чағы шаханнар, дұлтар бұчақ най депті. Көлерлері чепелел, лыватлары шай депті. Шығыр ялып аватлық, қолығыттен түркмендің. Бер қарар бір дөулеті, көңілеттен түркмендің. Çığın nur, hünlep hünlep dergerleri.
niyettir besler. Yasalmıştır altından. Sülüktü ak parmaklar has kurtulur yalkından. Kaşlarına ışk düştü. Kuzga maşar tolkundan. Gödüller heyecana halar kokullu yedik. Halar gerer inne yasal sasak tılladan. Ussan yükün tuturmuş alkış vere kelladan. Eyezine hoş dire dilermişin Allah'dan. Gözden dillen koruçi bolur kokullu yedik. Gözden dillen koruçi bolur kokullu yedik. Şıka şıka bilelim. Şıkka şıkka bilelim, şıkka şıkka bilelim. On varmakta on yedim. Megarın ıslı alınıp, keşteli ak kaymadan. Nağışları timarlar, salınıp dur oymadan. Gıfırın açı galiba, duyulup dur uymadan. Sen mıdır kıbır sızış, biten tırla bilelim. Ak kolları nurtaça, tehlin tırla bilelim. Qojoq institutining g'olimi Merjan Kayeva. Inhaqemamda ma'lum bo'lishi yali hurmatli prezidentimiz Feril yurdimizning turli viloyatlarida madaniyat haftaliklarini bellemak bilan bog'liq boshlanishlari yurdimizda xalqimizning madaniyatining xasim kamillashmagina dunyo madaniyatining dunyo xalqlarining turkmen madaniyati bilan xasim ichkindan tanishmog'i ulug' mumkinchiliklardir edi. Hozirgi vaqtda hurmatli prezidentimizning ta'sis tag'allalari bilan har yilda yurdimizda qurilgan madaniyat haftaliklari bu xalqimizning madaniyat madaniy turmushini xasim kamillashtirmak maqsadi bilan geçirilib, ol esasen Turkmenistan'ın medeniyet ve sunuat işgarlarının gününe bağışlanan iyun ayında yürüyüktü şuna kabatlanıp geçirilir ve bu heptelikin çeklerinde esasen hem dörüdücülük bəsleşikleri, sergiler, şeyle de folklor çıkışları ulu davara bilen yaygınlandırılır. Üstüşün her bir maddi hem de ruhu kımmatlıkları kazanmak esasen ilim hem de medeniyet deyip aydık biliriz. Sebebi her bir ösün devlette, bol eliyilliğin öz önünde ilim duran olsa, her bir ruhu kalkınışın hem de öğretücülüklü durmuşun öz önünde ösün medeniyet vardır. Xalqimizin bol eliyin durmuşta yaşamağını, xalqimizin medeniyetini xasem kamilleştirmekte alıp bariyan işler için hormatlı prezidentimizin canı sağ olsun, yaşı uzak olsun. Qoy hormatlı prezidentimizin bütün dünya ahmiyetli alıp bariyan ahli işlerinde ruvaşlıklar yar olsun. Kaşında men pervana daldım armanı. Melhemiyle bu cana geride dirmanı. Aldı aklım sever yar ehti peymanı. Minne yoktur ıltıyar kışkı eyvanı. Dana bak yan yani yanlar ya gidiyeler. Bir danım yak yan yani döydür yer gidiyeler.
kervana kaldım armani. Milkim ile bu cana bir de dermani. Faylanıp şirin sevyarim, yüreğimin seyyarın ben intiharım. Ah, arşa yetti bu zarın sen sabırsız yarim. Senin yok dilim bal yedi. Qalqınan, betaraflıq bilen yalqınan, kerem keramata, bereket sahavatı yuğurlan qadimi hemmüdümü Türkmen toprağına, hormatlı prezidentimizin, qahırman arka dağımızın parasatlı baş sonluğuna dünya nuskoluk işler amalaşırlar. Hormatlı prezidentimizin taifli tağalarlar neticesini yurdumuzda türlü ulğumlarda ulu ötüşler qadın belen sepkitleri yetilyar. Devletli dövranlı diyarımızda bu tepkitler medeniyet ulğumu haqqında aydılanı hem şeyledir. Hormatlı prezidentimiz, dünya sanat işgarlarının hormatını belende kaldırmakta, milli medeniyetimizi dünya yaymak maksadı bilen, medeniyet kullarının belenilmeyi yurdumuzda eyyam adatı dəvi övrüldü. Hormatlı prezidentimiz, medeniyet sanat işgarlarının hormatının olduğunu, hormatlı prezidentimizin her yılda Türkmenin 6 asır bəhsləşiğinde medeniyet sanat işgarlarını, öngde varcı medeniyet sanat işgarlarını dürlü belen adlar dağmağı, yani Türkmenistan'ın ad kazanan artisti ya da olmasa Türkmenistan'ın halk artisti yali belen mertebeli adlar dağmağı. Bundan başka da hormatlı prezidentimizin hüt özünün dostluklu yurtlarımızda, konşu devletleri, özlerinin işe hür katnaşıklarına medeniyet sanat işgarlarını hüt özü bilen al gitmek. O yerde medeniyet sanat işgarları şol yurtların medeniyet sanat işgarlarının arasında dürlü konsert kurulmağı hem de Akmermer'den bina edilen Aşkavat şehrimizde medeniyet şehirçesinin açılmağı hem medeniyet sanat işgarlarını koyulan sarpanın olduğunu haber veriyor. Biz hem özümüzün Türkmen Oğuz Hocalık İnstitutu'nun ağzı ver, ruhu velen talip yaşları, hut hormatlı prezidentimizin hut özünün ağ pata vermeyle açılıp ulanmağı verilen Türkmen Oğuz Hocalık İnstitutu'nun çağrına bina edilen medeniyet merkezine katlaşıp medeniyete sunuda olan ıhlasımızı, okuyumuzu arttırmak maksadı bilen katnaşar. Dünyalı acayip zamanada biz hem hormatlı prezidentimizin vatanı söylemekten, vatanı halal hizmet etmekten belen borç yoktur. Yaşlarımız ehli tarafların ösen bilimli olmadırlar diyen pehlimi cümlelerinden uğur alıp okacaktığımızı, öğrenecektiğimizi, döreceğimizi söz veriyoruz. Hem de şunun yalı acayip bayramçılıkların geçirilmeğine ulu mümkünçülükler döretmeyen arkada prezidentimize talip yüreğimizden sağ olsun ayacağız. Hormatlı prezidentimizi hem de mehrivan Türkmen halkını medeniyet sanat işgarlarının bayramçılığı bilen tüy sürüğümden kutlayarın.
Qoy hormatlı prezidentimizin canı sağ, ömrü uzoq, belent başı aman olsun. İl bəhvitli, umumi adamzat əhmiyyətli, tutyan tutumlu işləri həmişə rovaşlıqlara vəslənsin. Toylarınız toylara, bayramlarınız bayramlara ulaşsın. Talayvi Cennet Ulmedova Adam zadı quwandırıp esyandır Türkmen medeniyeti Türkmen sanatı adamları dinle qowluqlar islandır Türkmen medeniyeti Türkmen sanatı Adyan zadı durmuş bilen birleşer yaşayışın özünne yerleşer mani alsan yürek bilen gürleşer Türkmen medeniyeti Türkmen sanatı bu yıl geçecek yeri daşoz bolar Berkarar devletten ilhamlar alar, 100 min yürekler heyecana salar, Türkmen medeniyeti, Türkmen sanatı. Dünyada berkten tutulan, berkarar devletimizin bahtiyarlık dövrünün her bir günü toydur bayramlara, şanlı senelere besleniyor. Hormatlı prezidentimizin parasatı yolbaşlarında, Türkmenistan'ın aklı pudoklarında, ılımda, bilimde, o hocalığına, şeyle hem medeni tuluğumla hem ululu ösüşten eyvallayandığını anıq şayadı olyar.
hormatlı prezidentimiz özünün medeniyet sunuğatı östürmek barada bir neçe işleri amalaştırılıyor. Her şeyle acayip medeniyet bayramçılığı bizim kadim hem müdüğümü daşoğu toprağımızda hem Türkmen medeniyetine sunuğatına ulu sarpa oylandığı münasebetli medeniyet kepteli hem ulu şartlık şokun davarılığa da geçirilip dur. Şu acayip bayramçılık davarası hem bizim kadim hem müdüğümü daşoğu toprağını yerleşen Türkmen Oğuzcılık Enstitutumuzun profesör muğulimleridir Ağzıver Talip yaşlarının katlaşmağı Nakim davaralıyağda da geçirilip du. Bizim institutumuzun acayip aydımçılardır, tans toparları, özünün acayip aydımları, şirin ovazları, ovadan tansları bilen bayramçılık davarasına hası özünün ulu saldığını koşunduğunu hoş yerler. Medeniyet sunuatı ulu ünser yani kahraman arkada prezidentimize özümüzün ulu çektiz Alımızı bildiriyor. Biz kim talip yaşlar? Özümüzün saylağı olan hünerimizi oyuncu. Ezberelli hünermeliler olup yetişip, Türkmen oğlu hocalığına ulandırmakta, Türkmen devletimizin boliliğini arttırmakta, özümüzün saldımlı koşandımızı koşup, vatanımıza, halkımıza, hormatlı prezidentimize ve pahalı yaşların bir olup yetişecekliğimi şu toy gününde inandırasım geliyor. Bize şeyle acayip bayramları, toyları, Bellemeğe giyin mümkünçülük dörüdüp beren. Mehriman hem kahraman arkadağ prezidentimizin canının sağ, başının dik, ömrünün uzak olmağını düştürebilen arzu ediyorum. Bayramlarınız bayramlara, toylarınız toylar olsun. Altyazı M.K.
Xoçuluk İnstitutunun müəllimi Gülcan Nazarova. Yurdumuzun əhli yerində mədəniyyət və sunğut işgərlərinin günü münasibətli dürlü mədəni çərələr qeyim gərimlən geçirilər. Mədəniyyət bu cəmiyyətin və insanın adım-dadın qazanın maddi və ruhu vaylıqlarının asırların davamında tapının toplumudur. Ol cəmiyyətin sosial institutu olub, xalqın arasında kəmilləşdirici, sazlaşdırici və tərbiyəçilik əhmiyyətli işlər yerini yetirici və dipəni yerini yetirər. Bu şunun üçün də həzirki dövrdə mədəniyyətə dövlət siyasət dərəcəsində sərədilib, xalqın, yurdun və dünyanın ruhu qanqınışının mühüm çeşməsi olan demokratik və sosial özgürtmələn biniyat hökümündə qaralıyar. Berqarar dövlətimizin baxtiyarlıq dövründə, xormatlı prezidentimizin alıp bariyan uluyu qövrümlü işlərinin nəticəsində mədəniyyət işgərləri özlərinin dörüdücülük gözləvlərinin təsin lezzəti bilən demalyarlar. Berqarar dövlətimizdə mədəniyyət və sunğut işgərlərinin qazanan üstünlükləri dövlətimizdə, siyasətimizdə, mədəniyyətimizdə qazanılan belin sepkitləri bilən baylaşıyar. Xalqımızın köngül törünün orun verib asırlardan asırlar, nesillərdən nesirə geçirib gelin mədəni və sunğut əsirləri, qaydım sazları, işgərlərini, onu dörədiyən yeti zihinlərə qoyulayan xormat siluq, bunların əxlisi bir qarar dövlətimizin baxtiyarlıq dövrünün ruhu dünyasının bizim durmuşumuzda aydın şöhlələnməsidir. Bir qarar dövlətimizin baxtiyarlıq dövründə geçirilən mədəniyyət hepdiliğinin çəklərində dürlü mədəni çərələrin geçirilməyi bizim asırlığın devamında bize gelip yeten ata babalarımızın miras koyun edebi ve medeni sunuğutunu yaşlara öğretmekte, onun için manı mazmunu dünyaya açıp görközmekte, milli liderimizin, milli sunuğutumuz var adı alıp bariyan şeyle ulu ehmiyeti işleri bugün kugun milli medeniyetimizi hasta baylaştırmağa, onun için manı mazmunu şu günkü nesillere ve gelecekki nesillerin anını ornuşturmağa giyin mümkünçülükler dörediyer. Baxtiyarlıq zamanımızda bizim şunki aydım sazlamıza şeyli ulu baxa berilməyi, bizim tariximizin, bizim aydım sazlamızın, şunun yalda milli xalq dürüdücülüğümüzün xalqın arasında xasda xormatlan yandığını, onun dünya medeniyeti ilə sazlaşıqlı ösiyandığını yeni devirgezek aydın suğutnaması olup duruyor. Milli aydım sazlarımıza, milli senedimizi, sunğudumuzu, yaşların anına koymağı, onun için manı mazmunu xas giyinden açıp görközmeği, dünya derecesini yayratmağı, giyin şert mümkünçülükler dörü diyen hormatlı prezidentimizin canı sağ ömür uzak olsun. İyil yurt bəhbiyetli alıp bariyan eşlerimi dama rovaşlıklara veslensin. Aşk oduna sanma canım, anlı canım, sen gözlerim, gözlerim.
Мен Туркменистан хожалык институтунун муалими Айвива Отлева. Асты халалыктан бина болон. Туркмен халкы бүгүн яна тойлубасына. Урматтуу президент, мадан кахраман аркадагымдын саясына багытыяр турмушун хедирин өрүп жашаган туркмен халкы бүгүнлөр маданият ва сунгат ишкерлеринин күнүн даваралы жагдайда улу жоошкон жогору рух алетлик менен белеп кетем. Уйул болсо, бидин кадим хемдеми, дашогуз кераматтуу дашогуз топрогуна аркадаг президентимдин саясына маданияты Sunuat işgərlərinin günü münasibətli acayip heptelik ödeyişin devam edir. Bizim deyəli ediz oğullar diyarımızın çar kuncağı toylu basınla. Görüşüm deyəli her bir rayetin yüzünü, yürüğünü, şahatlık, beğenç, buysan calamatlarını bir ihtiyar duymak oluyor. Çünkü hormatlı prezidentimiz Türkmen medeniyetini, sunuatını, Türkmen halkının millet deyip desturlarına tədir uşaylık nurun çaydı. Şunun neticesinde bugün kuyun Türkmenistan devletimizin medeniyet ulgumunlaki ötüşler, gövüller, coşa getirgen. Bizim deyəli dünya halklarının medeniyet kullarının Türkmenistan vatanımızda geçirilmeyi ve Türkmenistan devletinin medeniyet kullarının dünya devletlerine geçirilmeyinin inni dəvi uğrulmeyi. Hem de teatr sunuatına tədədən üns verilmeyi, qahrman arkadağımızın sayesinde. Türkmenistan'ın medeniyet ve sunuat işgərlərinin edilen, çekeyen, ucuyutucu zähmetine berliyen ayrıtın ulu ünti. Hormatlı prezidentimizin yürüyüte Türkmenistan'ın prezidentinin Yani altın atır bəhtəşiğini ılan etmeli. Şeyle de yılın yılına yangın diyarım. Mercin dəyənilere atlı yürüyüte medeniyet ulğumuna değişli olan bir neçe devlet derecesindeki bəhtəşikleri ılan etmeli. Tədi-tədi medeniyet ve sunuat işgərlərini yüzü çıkarmağına ödünün ulu əhmiyetini veriyem. Hormatlı prezidentimiz hədirki dövrdə milli aydın saat sunuatımızın ince sırlarını elverlik bilen el alan ve dünya halklarının aydın saatlarını öğreniyen ustalar gerek deyip belleye. Elbette hormatlı prezidentimizin bu cahidar cümleleri dol durmuşa geçirliyor. Bunu aydın misali kökmenine Edil Türkmen Hocalık İnstitutu'nun misalını da aydın görmek oluyor. Bizim talip yaşlarımız okuduğun boş vakitleri Türkmen medeniyeti sunuatının ince sırlarını bilen ince sırlarını öğrenmekliği özlerine ödüyüp borç ataplayarlar. Şuna layıklıkta aydın aytmak, tans etmek, Türkmen millet sağlarının ince sırlarını elverlik bilen el almak, dürlü dürlü tepere koyuşları hasta çunlaştırmak elbette talip yaşların bir hemrasına uğruldu. Elbette şuların neticesinde bugün kuğun diyarımızda toylanan medeniyet ve sunuat işgərlərinin Hepteliğinin devamında da bizim talip yaşlarımız ruh olan şahınlar oğul gıyları, yani Türkmen'in tədi cimiyetine münasip, kəmil taydan, ahlak taydan arasında kəmil neslin kemalı gelenliklerini geçirgen dürlü meden köpçülüklerin çərilerine de xas aydınlığı olan görmek oluyor. En xas şuğun ki Türkmen Oğuzcalık İnstitutu'nun profesör muallimlerinin ruh olan talip yaşlarının Yani medeniyet ve sunuat işgərlərinin günü münasibetli geçirilen acayip toy davarasına edilen acayip aydınların, tansların, şeyde de coşkulu saatların misalını da aydın görmek oluyor. Fırsattan peydalanıp Türkmen medeniyetini arşa çıkaran kahraman arkadağımıza, Türkmenistan vatanımızın tədi-tədi belin sepkitleri yetme uğruna alıp bariyan büyümeçür işlerine çəksi sağ olsun aydiyarız. Qoy hormatlı prezidentimizin yaşı uzun olsun, alıp bariyan devletli işleri dünya üstünlüklere yar olsun. Bayramlarınız kutlu olsun.
dildaşlar. Ine şunun bilen medeniyet ve sunğu dişkarlarının günü münasip etli. Türkmen Ovo Kozol İnstitutumuzun ruh bilen talip yaşlarının katnaşmağını geçirilen aydın sazı bayramçılık davramız hem tamamlanıp barıyar. Yurdumuzda medeniyet ve sunğu dişkarlarının gününün davralı verilip geçirilen şu gününü ehli medeniyet işkarlarını Türkmen medeniyetinin hakiki hosarı, mehrvan prezidentimizi, bütün halkımızı tüy sürüktün mehrli utlayarız ve olara dürüzcülük üstünlüklerini arzu ediyarız. Şu acayip toylu günü, Türkmen halkını belentliklere yetiren, hormatlı prezidentimizin canı sağ, ömrü uzak, belent taşı aman olsun. İl yurt pehvitli, devlet ahmiyetli tutumlu işleri hem işe rovaç olsun. Bayramınız kutlu olsun. Mehrvan adamlar, hoş, sağ olun.